ព្រះដែលមានពុភៈព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអំពីទៀនដែលមានផលច្រើនមានអានិសង្សតិចមួយហើយទៀនដែលមានផលច្រើនមានអានិសង្សច្រើនហ្នឹងវាត្រូវចែកជាពីររឿងបុណ្យហ្នឹងណាអញ្ចឹងគឺទៀនដែលមានផលច្រើនមានអានិសង្សតិចហ្នឹងគឺបុគ្គលហ្នឹងគឺជាអ្នកមិនមានសេចក្តីកំណាញ់មានបាតដៃលៀងស្អាតក្នុងការឲ្យទៀនហ្នឹង ក៏ប៉ុន្តែគឺជាអ្នកប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីប្រាថ្នានៅឃើញនៅកហបតីបណ្ឌិតឬក៏ព្រាហ្មណបណ្ឌិតកហបតីមហាសាលព្រាហ្មណមហាសាលជាអ្នកបរិភោគដោយគ្រឿងឧបភោគប្រើប្រាស់ពលរួមមកគឺបរិភោគកាមគុណអញ្ចឹងទៅបុគ្គលនឹងធ្វើទានដើម្បីឲ្យជាអ្នកសម្បូរដោយភោគៈសម្បត្តិបុគ្គលនោះឯងក៏មិនបានសម្រេចនៅប្រយោជន៍គឺការសម្រេចមគ្គផលនិព្វាន ទៀននេះឯងគឺជាទៀនដែលមានផលតិចមានអានិសង្សតិចនឹងដល់ពេលមួយទៀតទៀននឹងមានផលច្រើនមានអានិសង្សច្រើនបុគ្គលនឹងពិចារណាឃើញថាអាត្មាអញមាននៅសេចក្តីស្លាប់មានចរិយាព្យាធិមរណៈមិនកន្លងនៅសេចក្តីស្លាប់បានឡើយបុគ្គលនឹងក៏ធ្វើទៀននឹងរួចហើយគឺប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីបានទៀននឹងគឺជាគ្រឿងទំនុកបំរុងចិត្តទំនុកបំរុងចិត្តទីនេះគឺដល់សម្មតៈនិងវិបស្សនា ចឹងទៅបុគ្គលនឹងធ្វើទាននឹងហើយក៏ជាអ្នកសម្បូរដោយភោគៈទាំងបានជាឧបនិស្ស័យនៃការសម្រេចនៅមគ្គផលនិព្វានទៅក្នុងកាលជាអនាគតទាននេះឯងគឺមានផលច្រើននិងមានអានិសង្សច្រើនដូច្នេះនៅក្នុងត្រង់កន្លែងនឹងឯងគឺត្រូវមានចំណុចពិសេសមួយនៅក្នុងបុគ្គលដែលជាអ្នកធ្វើទាននឹងដែលត្រូវមានការយល់ដឹងមួយដែលត្រូវចែកផ្លូវគ្នា นั่นถ้าอาการได้เติร์ดเพื่อเตียนหรือบอกบุคคลนั้นคือประเพณีเติร์ดดับใบปรารถนาสมบัติในขนมโลกนั้นหรือก็เอาไว้ได้บุคคลนั้นเพื่อประเพณีเติร์ดคือดับใบเจ้าการรวยพอดจะตุกพรุ่งเจเนปิจารณาเคยเนื้อเจริญเชียร์ที่นังโมนังโมระนักนั่นจังคือในขนมสิกระไดนังไอ้บานยังตรองนั้นคือเติร์ดใจเตะตรงจมวยนังบนนังไอ้คือ ទៅជាពីចំណែកដោយការចែករំលែកទៀតណាអញ្ចឹងគឺណាដែលទៀនជាគ្រឿងទំនុកបំរុងដល់សមថវិបស្សនានេះឯងទោះបីថានៅឲ្យបើសិនជាបុគ្គលនឹងមិនតន់អស់នៅតណ្ហាណាមកថាបុគ្គលនឹងមិនតន់បានសម្រេចរហូតទៅដល់អរហត្តមេអរហត្តផលអស់នៅតណ្ហាទេ นั่นคือบอนนั่นเองนะได้การดมปีการเพื่อเตียนนั่นก็นั่งเตรอเอาสมรัชในภพจิตติเตรจอนะสมรัชในภพจิตติเตรจอนั่นมีมนุษย์มีเทวดาจังเตอร์ภพได้กู้สัตว์กู้โบชีนั่นคือในขนมภพนั่นนะจังคือในขนมสมนึกนั่นเวียเตรใจจิตปีตรองกลายนั่นในขนมบอนได้มี ទៀនដែលមានផលច្រើនមានអានិសង្សតិចហើយមានផលច្រើនមានអានិសង្សច្រើននឹងឯងទៀនអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចនេះគឺទៀនរបស់បុគ្គលដែលជាអ្នកពិចារណាឃើញភ័យនៃជាតិជារានឹងមោនឹងមរណៈប្រព្រឹត្តទៅគឺដើម្បីព្រះនិព្វាននិព្វាននេះឯងទៀននេះឯងដែលមានផលច្រើនមានអានិសង្សច្រើនហើយបើសិននិយាយធ្វើទៀនគ្រាន់តែថាបានរូបល្អសម្បូរទៅដោយភោគៈសម្បត្តិប៉ុណ្្នឹងទេ นั่งบนได้การดมปีการเพื่อเตียนนั่นคือเมียนพอลจรานแต่เมียนอานิสองติดนั่งจังในขนมตีนนี้เวทเตยเจียเตียนระบอบบกุลได้เคยพ่ายในขนมวัดดะคือในขนมเจียเจรียนังโมนังโมระนาหนังไอ้ไอ้นั่งเตียงเจียเนี่ยได้บานสนับเรื่อยๆได้ปองตรวงตราสัมไรน่ะ ដើម្បីជាការដណ្ដើមសัตว์លោកចេញអំពីជាតិជារីមរណៈហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងថាតថាគតមិនសរសើរជាតិគឺការកើតឡើងនេះដោយបរិយាយណាមួយទេនេះព្រះអង្គប្រកាសសម្ដែងអំពីទោសណាពីព្រោះអីពីព្រោះជារីមរណៈសេចក្តីសោកសឹកសួលទុក្ខទោមនោះសេចក្តីចង្អៀតចង្អល់កើតមានព្រោះជាតិជាបច្ច័យហ្នឹងចំណុចមួយចំណុចមួយទៀតដូចជានៅក្នុងអាស័យវិសៈវៈអាស័យវិសោបមៈសោត นั่งสมัยแต่รูปรูปได้การดมปีพอลบนนั่งบอกทีเตอร์น่ะเซรุปบุญเนาะเวลาไปเจอเงินช่วยเจอเงินสดามมาไปมุกไปกรอยมามาปวดเลยจุ่มวิ่งบกกลนั่งอ่ะ
hay bộ cô nâng trở bầm ra à xe rực phương nâng ở bàn lọ bà bầm ra mình lọ thế à xe rực phương nâng khăn ca ná nâng chắc ở slap rực ở đó nơi xe cái đấy tốt sơ tài nâng slap nâng cứ tha chứ ca đại bộ ân bà ca xâm đáy nơi tô rồi bỏ vọt đã tô này chết chơi riêng nâng mô nạ nâng ai anh tiền nâng chẳng cứ ca đại bộ tổ bò đi sát dân bàn sạp nơi bà thua đại bộ ân bà ca xâm đáy như rươi rươi hơi nâng rồi hốt đo nhiên nè là nhiên nâng cứ cài lớn nâng khơi lột ní mình cù ấy trẻ cho o nâng nâng bán cổ xo là thua thằng o cứ bộ bệnh tư nơi nông cổ xo là bỏ bệnh đồ miên bộ phía tại bỏ ông bạc ca xâm đai tự tha cốt xoay như ruột nơi cổ xo là nâng miên sẽ tập bà than buồn chỉ đào âm này anh tiền đại dịp lờ rồi bỏ ông thơ ôi miên nâng anh vốn vốn về anh nâng tiền chẳng cứ nà nực nòng bón đại dương chập đàm nực nòng chậm nai tầm bông đại dương chia thà đi chia nực nòng bón nấng cứ trời trái chia pi chẳng ánh cứ tháp bón đại miền thọ chán tiền đại miền thọ chán miền an thì song tích hái tiền nấng cứ miền thọ chán miền á thì song chán an thì song nấng cứ tiệt tôn đại cá ban sầm rách mẹ thọ nập tiền tiền chẳng nực nhom cả na cho rùm cho mùi năng lục rù chìm chắc nông chùm nọc tì mùi bà mạn bà ná hay hoặc khát giang ná có miền lục rù thì anh xô mạ nó mô tình đi ồ con ngài dạ lò vì rù dương ả rà tình đi màu lực hẹt phóng sẽ tập ổ bà phóng ná nè cân khyum kron nè sưu bị chia thêm cho bố lục rù bà ôn nế xong ọt tố bà rô nhưng sức đạp cả bọ sài bố lục rù bà ôn cứ tự tu dụ bàn sá rộp sẽ cái đầy máu lục rù bà ôn thòm mẹ cha em ra giá lục chong bị chia thật tiến miền bì già tiền muối chỉ tiến rồi bọ bộ cô ọt bà rò tệ bạc anh nâng sá rộp sẽ cái đầy máu như đời khlấy gương chạy tiên là bỏ bộ cố mình pro tế bạch mối nên tiên là bỏ bộ cố để pro tế bạch mối tiên để bộ tiên là bỏ bộ cố để ọt pro tế bạch miền phò là chả ơn miền an thì xoắn tệ tiên là bỏ bộ cố để chỉnh nhẹ pro tế bạch miền phò là chả ơn á thì xoắn chả ơn nên sợ rộp máu sẽ đánh chẳng ấy ná rồi ra dạy anh bị chia ai nên à chứ nhưng trong xu bị chia thả chụp bố tiền rứt có bịa bọn hơi nâng ca bó để bắt khăn nông bố thị bạc cái dạ thọ miền sẽ tập thàn chia ta ná chia khăn lâm rồi bó chí vết từng bì nâng nó chỉ khlâm rồi bỏ chí vết tiền chỉ khlâm rồi bỏ chí vết bọn chỉ khlâm rồi bỏ chí vết rứa có ả rê dư mẹ khăn ông bố thi bạc kỳ dạ thó để bố cố bỏ tệ bạc bàn hài chỉ khlâm rồi bỏ chí vết nâng nhìn cơ nập chế nâng khăn ông sĩ kê đầy rồi bỏ kè bên chỗ rồi bỏ lúc rù bỏ em rai giá bì bố miền bìa khá nè khá kì thạ khlem rồi bỏ bì vô chi vết miền tập bọn nè vì miền thập lư như nó còn được là giá khlem rồi bỏ chi vết cứ bọn có vấn đề đó là đạp đại gia anh bị chịu mấy đôi chì với đôi chì bọn hay nâng tiền nó bỏ ọt pro tệ bản thế vì từ chì miền phò trả lời miền an thì xong tệ biết thả anh đi sang tết trở ở yol biết đứng thôi cứ tranh ở ruồi biết thả miền anh đi sang tránh cứ tranh ở ruồi rớ ở ruồi rớ ở thọt có vận tải chở buôn nè ao tiền để pro để bắt tranh ruồi rớ ruồi rớ tranh ông pí ông luồng bàn anh đang chăng anh chăng nhâm chăng phải chia thả chở buôn pí tiền nặng bòn hai nâng bia ca pro thì bắt nâng nông ở đây dưới mẹ ta nói chỉ khăn lâm rồi bỏ chí vết để dân từ tu nâng bố tất sát sản dân ăn dây cùng nất dân dân dây tết sản nạ bỏ bố tất mòn tâm đó
rồi dường về mình một phút đấy thì chẳng dường ăn ai phải chỉnh cầm nít bỏ dường vô chỉ cả bàn thế chẳng dường dường cho bắt đau thở tới dường chua một phút bỏ con và bình chết khát lấy mà bỏ chỉ vết nơi sát lô nơi lời đường ấy đi ấy thì dường từ phải chuyện đó là giả chẳng sồn chơi mà đoàn chiết hay sồn à đồng bộ tiện nì cái là xa thô tên chết là khăn ông bán nhà hà cụ chìm chạc bà nó rất tình yêu màu nâng cứ chìa bán nhà hà đài bột bò rì sát dương cầm rò nâng bàn kết bàn bì chà rà nà lược là nâng khăn ông khlâm nây chì vật nà cứ bất thuật chôn đài mình bàn sạch đạp nâng rư có bàn sạch đạp hay mình chôm nâng rư có mình bàn thuê tục nâng chất oi lò nâng có mình canh dột nâng bụt vạch chân á nâng chân tới có oi nấy khlâm bỏ chì vật nâng tới tam ca dột khơi tam sạch đây trẻ rít tam bà nhà rô bọc luôn toàl khluôn bà nhà khluôn ấy tạm cả trời rít tạm cả sao chiếu kịch khơi khuôn ai đại mình men chỉ sắp bị nhốt tàn nhiên nè chẳng tới có oi khâm nay chỉ vật nắng có tha dạng ni dạng nu ấy chẳng tới nè còn tại dân mình ban đăng tha à vậy đây chia bảy giáo cho vậy đây mình chia bảy giáo nắng cứ prisma samput tra đăng đời sắp bị nhốt tàn nhiên bỏ ăn xong đây túc sạch đòi lọ hay nè thôi na đây mình chia bây giờ thôi na đây mình men mình chia bây giờ nó cứ mình chăm bạch kết luôn anh to từ tia đấy từ vua bị bỏ ăn mà nè hay bỏ bớt tam bỏ ăn tới tụ bây giờ kết có vì mình ai đối bệ sa ma sam put này bỏ ăn sắp bị nhột tự nhiên nè chẳng cứ vì miền bê khá dân kết trong tài liệp vua sạch xa sóc nè bản năng anh thay chỉ khâm rồi bỏ chí chỉ vật bọn mình ban sầm đai thay chỉ khâm đấy bọn con này sầm đai thay chỉ cầm mò chỉ sai chỉ sầm bỏ nó không mà ha xa ráo mà chỉ bị chỉ khét nè nó không mà ha xa ráo bọn mạ sốt lúc luôn nè chẳng cứ cho ba lo hết đấy bọn bậc ca sầm đai sầm bay từ bậc cô nó cứ ban tranh chạp tia chôn căn phu bu chỉ ba bậc chết nhang liệp sạc ca ra oi ca láng hết căn dột tới sầm cò thá chỉ khlâm và bản năng của mình chỉ khlâm nâng hay liệp sẽ ca rạ nâng xung bay tại ca và đệ san thi khnông mà nụ khnông tê và đá nâng có mình toàn chứ mô tha chỉ khlâm đấy nâng lúc tra tay bộ cô ná nó cứ ban xâm rạch đòi mẹ prôm đòi vị pa sản á đây là cụ chìm chá ba ra tà ni màu mạnh nâng cứ ca chanh chá nâng nị ánh cứ chia xa rạ đại bộ ông trung tra xâm đánh tha chỉ khlâm nâng cứ nơi khnông chô lạ xa rau và mạ sốt hay nâng mà hạ xa rau và mạ sốt chẳng hào vây đây chia xa ra bỏ ông trung tra xâm đáy nâng xông bây bộ cua nâng ban xâm rách nữ nờ chiên xâm mạ bắt nâng rồi hốt đo miên cũng nói nâng khnông phô bì xe thất nâng khnông vì miên đo vì xe nâng hay cả đói có mình toán chung một thai chế nét ban can vô khlâm từ đây nâng lúc tra tay bộ cua nâng bộ bệnh tới đầm bây ô nơi a xa vã nê cứ chỉ ca xâm rách mẹ prôm đói vì pa sản á cứ ca trong ca bạ để bắt đồng bấy chanh cha lột này nâng thơ nửa ti bằng phót này sẽ cái đây tôi cứ chia chỉ đi mẹ ra nạ ní ní tơ bỏ ông trung tra xâm đá anh thái chỉ khlâm chia xa rạ nâng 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 sẽ cái đây nâng bần nâng lực rù nâng gồm chơi lực rù nâng nhẹ bòi bái sát đạp bà ná bà gọt chứng nâng nâng ní cứ cái nào giờ này về đường khlem giờ này sắp tới đằng thà ta khlem miền này nè muốn đừng đằng thà khlem miền này nè giờ ta đằng thà khlem mình miền này nè mới trả lời với khlem ở miền này nè khlem ở miền này không đam chờ chân ấy khlem ở miền này nè nhưng mình xua ta khlem nơi nà, nhưng xua ta khlem ọt miên nơi nà, để dân sẽ đập thô bỏ phóng bàn trả nà, khlem ọt miên nơi nà. Mới trả lời bỏ mặt mới. Mấy con chẳng.
Clem ở miền này nè. Mẹ? Ờ, chắc chắn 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 đúng không? Clem ở miền này khăn khăn bằng giá cả nị tế. Clem ở miền này khăn khăn bằng giá cả nị tế. Khơi nhé? Đại bọn sắp đây thì khăn bằng giá cả nị rụp đôi chia đông bộ bụ tức. Về tình nia đôi cờ bình thật sang nhà đôi chia thắng ngay và đa côn. Về tình nia đôi chia đàm chê vinh nhiên đôi chia con mê dì miền khá lêm nè. Hãy giờ ra ngay ọt đấng thật. Ra thắng ngay ní ọt khá lêm ọt đấng nè. Ý miền khá lêm á. Đặt mà sao trăm ta đọc cô ta lao mà cầm rớt tiết á. Mà cầm rớt tiết á. Nếu như thà khá lêm cần tới bỏ ông sầm này ắt miên khlem nơi khănong khăn phanh chữ cả này thế bởi dương đăng tam bỏ ông thà nơi khănong khăn phanh chữ cả ắt miên khlem chân khlem miên đâu nè chân khlem miên đâu nè bậc khănong khăn phanh chữ cả ắt miên khlem chân khlem miên đâu nè sai ở bàn tiệt bởi khlem ọt miên nơi khănong phanh chữ cả thế những khlem miên nơi nè miên nơi krau om pi khan phanh chữ cả được chấm su chẳng thà từ chia miên nơi khănong sà la ấy lời nè từ chia mà nè chết bởi từ chia miên nơi khănong sà la chân à ọt từ chia miên nơi nè nơi krau sà la suy chay rừng sà làm cái gì bởi khlem ọt miên nơi khănong khăn phanh chữ cả chân khlem miên nơi khănong krau khăn phanh chữ cả à vậy để phớt om pi khăn phanh chữ cả sất tới miên khlem sất tới miên khlem phớt om pi khăn phanh chữ cả đi ấy để phụ ông prà bịa muối khăn thệ vị một khăn thệ vị một ban đó ấy nè khăn khăn thệ vị một ban đó ấy ព្រះនៃពៀនអញ្ចឹងក្លឹមមានតែនៅក្នុងព្រះនៃពៀនទេនៅក្នុងខណ្ឌនេះអត់មានទេកុំមករកក្លឹមមាននៅក្នុងខណ្ឌបញ្ចកានេះរួមងប់ខ្លួនក៏រួមមានដែរក្លឹមពិតប្រកបនៅព្រះនៃពៀនអត់បើក្លឹមពិតប្រកបនៅក្នុងព្រះនៃពៀនយើងមកខំប្រឹងមករកខណ្ឌមកស្វែងរកនៅក្នុងខណ្ឌឃើញមានក្លឹមដែរ អត់ទេមានតកាដែលយើងមានដំណើរផ្លូវប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិទៅកាន់ព្រះនិព្វានបានខ្លាំងឃើញទេអញ្ចឹងបានវាត្រូវបជាមកថាអ្នកឲ្យទៀនទៅតែអ្នកប្រតិបត្តិបានអាចទទួលក្លឹមនឹងបានបើគ្រាន់តែឲ្យតែទៀនទេអត់ប្រតិបត្តិទេអត់ទេរួចផ្លូវចេញឃើញទេ cầm ao mà tha thơ thôi mà đòn thưa mà sàn cào đòn có chèn ở ruồi đây thưa mà sàn cào đòn có chèn ở ruồi đây bờ sân gì dân thưa tại tiền ọt pro tệ bạc thế nhỉ ní ấy này để dân đập dân chụp bia dân tre mò rùa mò mò đăng ở si chìm rơi nơi non bảo rồi bảo bảo ông dương ở trên sấp nè na đấy dương sấp bỏ ô rồi bỏ ông chương dương treo riêng sấp bỏ ô rồi bỏ ông chi viên sấp tam bộ cột nè để cho nô cho chết sấp tam bộ cột cro thân nã chi ti bấm phật nhâm phàm treo sấp tam bỏ ô rồi bỏ ông đại bỏ ông đắc nòm miên bể treo bể đỏ miên bể tha cả tha cho ba lọ ព្រះអរហន្តឃើញសេចក្តីអន្តរាយនឹងឯងបែបដែលលោកខំប្រឹងឲ្យបានប្រត្រៃបិដោឲ្យបានអធិកថាខ្លាចអន្តរាយនៅនេះអនាគតហ្នឹងចេះតែស្ដាប់នេះចេះតែស្ដាប់នោះអត់ព្រមស្ដាប់ព្រះអស់របស់ព្រះអង្គឃើញនេះឃើញអន្តរាយនេះជាចំណុចដែលខ្ញុំពជាអញ្ចឹងសេចក្តីនេះល្មមស្ដាប់បានហើយមែនទេរាយាហ្នឹងហើយរាយាគិតតទៅទៀតទៅ ແລະអញ្ចឹងយើងមកនិយាយអំពីរឿងដល់មហោមានេះមក 9 កន្លះហើយគាត់ចា៎បាក់ដោះបាទ
bỏ sầm núa có ở tới bầm ở tới có chẳng ngày cao dân chú khi chẳng dân dê khi tiết còn lấy từ tam lòng đạp ta ở chỗ chúng pua rương thò chỉ ti bưng khluôn chỉ ti bưng chỉ ti bôm nè công vô và thọ đo tê lại không ạ thật thái lộ bồ tại cổ sò lên đó là giá cổ sò lộ cái dế lộ cổ sò lộ cột ta ra thì là giá anh bị chuyện ở lộ để đáp ở vô bất tại cổ sò lộ cái dế cổ sò lộ cột ta ra nâng dạng mạnh hãy cổ sò để chia lộ cái dế ọt lộ cột ta ra nâng dạng mạnh bị chuyện phong là bởi lộ để đáp ở bàn vô pro thò chỉ ti bưng chỉ ti ra lực khluôn chỉ ti bưng chỉ ti ra lực ní cứ chỉ cổ sáu chỉ lộ cái dĩa nâng lộ cọt ta ra chẳng bà cọt chỉ miên cổ sáu miên tay lộ cái dĩa ọt lộ cọt ta ra hay chỉ miên mên nế bà sân chỉ ọt thế về mình đại bà ông phải chuyện thà lô cái dĩa nâng lô cò ta ra thế phải chỉ miền cổ sò để chỉ lô cái dĩa ọt lô cò ta ra chẳng sẽ để chỉ cổ sò để chỉ lô cái dĩa ọt miền lô cò ta ra sẽ để chỉ cổ sò để chỉ lô cái dĩa hơi nâng lô cò ta ra vô lên chẳng nâng à chẳng sồn đó nâng à chứng bởi bọn xâm đầy ông bị cổ xo chỉ lộ cái dễ nâng lộ cổ ta ra và còn chỉ mình cổ xo để chỉ lộ cái dễ ọt lộ cổ ta ra chứng xâm ơi ra dạy chui bị chịa rừng cổ xo nâng phong đặc bởi ai lộ để xa đạp vô ta ta thò chỉ tí bưng chỉ tí rời lực bọn ham ta cùng vô thò đọt tí chỉ tí bưng tí rời lực lại ở nâng ta sẽ có thông ngôn nâng phong rồi bọn nâng á chứng bạn đấy ta bọn ao dương vua tại thọ chỉ ti bưng chỉ ti ra lơ cây công vô và thọ đất tì chỉ ti bưng lại chứng sống cơ đốc chơi là lục rục ổn con trai miền tây ca châu đang cho nghỉ muộn thì muộn đổ sôm ạ nam mô tân đi cái là sa thù tên dương là bàn sa đạp là chia bị sai cứ để thua lục kêu chiêm chắc bàn rập tân đi mau nực khnông để ao rập bỏ để đam mê bập phì bột bò để sạt dương ca đại bàn sẽ đập ao vạt bọn ở bàn rưỡi ở bàn tràn chẳng tới bàn ắt chia sải nên cứ khô từ ruột bọn nè khô từ ruột bọn ấy nè đôi cột cô đại đào tam mê cô chẳng ảnh tiền nè chẳng ta mê cô từ ná từ nần con cô tự tàn nâng hay ta dương ọt bàn sẽ đập bỏ ổn tế ta sẽ đập niệm xê nhá ấy dương mình đang tha nhận nâng miên ạch chia sài giang ná vì hô tự tàn bộ cô nâng nà bụ mê cô khá tự khó khủng bụng tự khó khủng bụng bàn bỏ ổn xâm đại vì ta mê cô cho tất con cô nâng có cho tất đài tiền nâng đối cho nó hãy bàn chúng nói nâng cư chứ chúng nói mùi đài tiệ tuông nâng bôn nâng phong nâng cử bàn
ai thôi ở bộ cô nàng ấy cứ hồ từ tam bảy đầm miền bậc hiền bàn nàng bà khoa bồn tế về bậc cát chiêm miền run nèng trường rìa rèng miền ốp bạn đi sai bị bắt máu bậc cát chi mình can vô bột vật chân nà ấy bảy sáu mươi sáu bột nà bà ông tra đằng bàn đòi cỏ rải lên mình nghe bàn chuột nàng chẳng về tao tự dưng nó sẽ đập bọn ấy bàn trả ơn tới ca này nom prap chẳng ol bằng hang phơi ở rẽ bẩn vô lại đằng rồi bỏ bảy đầm miên bập phía bọn sầm đai tha tự tha cốt sầm đai thua bạc bằng hang bạc ca prap phơi ở rẽ bỏ để sọt bỏ để bô phơi ở đôi chia bỏ rõ để miên sầm bột bằng cài nè ở cha bọn bậc ca lại nâng dân dân ruột màu bị cha nà mở bọn bậc ca sầm đai thua prap sầm đai bậc nhẹ thưa ở rẻ nơi ở đây ở sát cha nâng thưa ở đôi chưa bỏ rõ để miền sầm bột bằng cài thưa ở đôi kỳ đa xa chẳng ở miền ấy cù lệ tiệt đấy bậc ở liền nhé tiền là nâng chẳng à chẳng là tập về dân snap bị phi màu ở bàn trà tới bàn là bàn dân chạm ruột sự hiệp này chặt nâng ấy cứ về từ hồ từ tam prisma samput ba nè nâng rohot nâng sôm bay tại sẽ cái đây triệt tha non prit từ tha cột nâng bỏng sầm đai tha triệt thâm mà triệt hồ từ can prit nếp biển đối dân đa tam mê cô chẳng ai tam thâm mà đá bỏng cứ chỉ mê phốn ngon từ nà non từ can prit nếp biển đối chứ nó bỏng bậc ca sầm đai nè sẽ cái đấy triệt tha được non bồi bút bồi thoa bồi sáng kia thâm mà chiết hô từ can bể nập bể là nó đôi dương côn cô đa tám mê cô từ chẳng ai hay tam thâm mà đá bà nòm trữ để nòm trữ tam thâm mà đá từ dương sơn lanh bọn hay mình thưa tam bọn sơn lanh nhẹ ná thưa tam nhẹ nâng nè bọn này nòm dạng ná bồ tát sẽ cái đây sơn lanh bọn nâng ai rob an bọn nâng ai ban bọn trung tra sầm đai cùng nói mùi nắng bị ruột mà nia bị khổ chẳng lái nia chẳng lái cho rob an ta tha cốt đòi phiệp chìm mật này chỉ coi là giảng một công rob an ta tha cốt đòi phiệp chía sạch tử nằng chấm nói nằng tiền nằng chẳng nơi không chấm nói này cổ sa lộ thua nằng ta lại nè bột bò để sạt dương bàn chìa rưỡi rưỡi đập tràn cái đầu tràn nòng này đại bọn trung tra sầm đai máu đôi bị khâu mùi rúp trôi từ xu bảy hàn nón nâng thà bỏ bớt vụ sau hàn nón vụ sau hàn nón đòi chấm ra ấn tá bảy từ tha cốt chia ở hàn tạ sầm á sầm bốt bảy ông bảy nhát sơn chia cụ sau đầm bay ở vầy nâng ban bảy hàn nón chay vụ sau bảy từ tha cốt chia ở hàn tạ sầm á sầm bốt bảy nhát sơn chia cụ sau đầm bay chấm ra ấn sẽ tập thàn buồn nâng chẳng miên đây thà ca đại dương chập chùm nói này bàn hơi sôm bay tới cổ sau là thua bẩn tích bẩn túi rồi bỏ bột cua nắng á cứ bỏ bớt tới đầm bay chi à ha này sẽ tập bát hàn buồn đầm bay chi đầm nợ trên cha vọt đã nằng chập tăng bị ca chô từ sai cúp sắp bỏ rót miên bệ sám sám put sa vã rồi bỏ bỏng chập tăng bị ca sắp thua nằng ca miên nơi sẽ thiên miên nơi vô này sau miên sẽ ca rã rồi hốt đau bột cua nắng chùm ra nơi sổ giật đối với bộ cô nó đăng cho bác luôn anh thả ca chùm ra ơn sổ chứa rất là bỏ mà anh ấy cứ đầm bấy chìa à ha rồi bỏ sạch tập và thàn buồn chẳng miên đây thả bộ cô nó cứ priếp đôi chì côn cố đã đá tám mê cô chẳng mê phôn chẳng tam priếp sạm à sạm bốt đối với miên đây thả ở quay đây bộ cô nó bộ priếp bạc để bắt cứ bộ priếp tới trón tam bộ ông priếp tới đầm bấy trên trạ lột ní tại mà dạng mình ban bộ priếp tới đòi là yên trên trạ đồng nào tam prisma samput nâng ao thả một nơi ai on bằng ai bằng on được non lộc ní pru tệ ani song này lộc ní sóc xóm nó để tới cả là thế vì pru ấy vì pru bộ cô nó cứ ban đăng đặt sai thành được non lộc ní vì miền miền tây sóc xóm mà nó thế khăn thẹo lộc ní vì miền tiền tố cứ sập hiệp mình tiên chỉ tốt mình men chia rồi bọc luôn nó cứ chỉ tổ chẳng miền đây tha sẽ cái đây là o xong bay tay mình tinh mình túi đây bộ cô nó ban sầm xóm hơi nắng bọn nắng cứ chỉ kêu tụng nốt bầm rong đắl sự tập thàn rằng cháu bá sơn chỉ ở mà thả lấy dân bầm pin bọn tay dân mình ban ao pơ được nóng sự tập thàn từ vinh à nắng cứ từ bài chứ nè rồi thả tật nắng về hồ bì cùng bùn núng thề cho từ cành sầm mật có bàn tay về từ
nó việc trâu đôi thà đom chớ là kêu đẹp đẹp gì là cầm nạt chớ vậy cầm nạt chớ nó việc trâu hồ từ căn sầm một bàn tay non ca hồ nó việc mền sọt tại đo thế hồ tam sai tức nữa bà hồ sai tức hồ từ căn sầm một là cầm nạt chớ nó việc đại hồ tam nằng ấy ban bọn hai oai bị khổ từng lại nó mơ là bà sinh giờ cầm nạt chớ nó việc mình tường trời ai tường trời ni mà nu mình chập vô ai mà nu mình chập vô mình sạt lang lơ cô tế mình soi khnông hay mình lịch cho được khnông à tật cuột năng tế cầm nát chơi ní năng hô tật cắn sầm một dạng bật bật cọt đây phần tai bớt sơn bơm mình nuốt chập vô rứa có à mình nuốt chập vô nè anh nó có miền đây năng lắc rú năng cứ tự ọt đòi tệ tiền chẳng miền này tha nè sầm bay tật khnông ca để dương chôn một căn thao mà miền đây là bao bỏng cứ chỉ ca cho căn sai đầm bay tật biến nấp biển phần tai nó khnông à đầm nào phơi nó miền on đài nào vì miền tây vì miền on tả ai chẳng tới với từ ở đò đài chẳng vì to thể đăng thạc luôn ai nên cứ tới thôi chẳng mất cái chỗ phốt bị on tả ai đôi đại bảo ông trung tra sầm đài nâng ban cổ sau là thua đại dương thôi nâng ai cứ bộ bệt tới đầm bay chỉ đường hố từ can trái cứ bệt nập biển nâng ai tiền chẳng nhom cái nào cho ruồi mồi lục ruồi bên nâng còn nâng ngay ôn ra nhà ban và chuyện nâng cứ trầm trề vậy giờ rằng ai dân trời ở đằng khuôn thì dân nơi nông cơ sai tức để hô từ mà hà sa cố cứ biến để biến còn ta à cơ sai tức để hô nú vì miến ông bà sa nếu vì miến ông bà sa tức vì hô từ mà hà sa một men cho dân tiện nữa hả à vô khả năng nâng kiên trời nâng miền tờ ấy bật tiệm chọp lên nâng tờ đẻ lô tình nệ nà mò khơi ơ anh cà bông tờ rùa ổ đàm tực tài vóng dư dư tờ đột bạch ấy miền bàn tờ đò là ấy chờ vừa lên chờ rõ ngay dư mọt đò khó nông thàn á nâu khó nông cổ xài tức để hô tờ cánh bê nè biển ha ơi chớ bọn đó là không xài tức này bên này bên ấy chăm cất ấy tiệt với ruộng chăm tật đó bên này bên té với miền này cái té với miền chi rèn là bay té với miền cái này lịch cho cần đá ní à với miền là lụa non pê ta là lụa nó phạt bấp từ nào lời cổ đại từ đại anh đang ấy chỉ riêng cái luật thân ạ để dựng từ máu và bệnh nơi sự tập thàn này mình chân tế nên là khơi máu cái chạp vô vụp tầm mà đòn chương ca à mà nu chạp vô chương ca lịch được khăn ông à tức cùng nuôi đông phép tập đọt bạc từng bạc tà lê tới miền hồ tới đây nâng ạ anh thấy mình chân có phần tế chứ tôi đang tới dưới nước nóng còn xài tức để hố tự cắn mà hà sơ mốt cứ bình đi bình hai còn tới dưới mơ phong tại ta thằng ngày chăn đi miền chọp cho mùi nâng trai ai rửa ọt thằng ngày kia nâng miền chọp cho mùi nâng trai à trai khăn nọt đại rửa ọt à trai ai cứ ấy ngày chăn đi ngày đến ngày ấy rồi nó ngày vào hoa đi chọp cho mùi nâng trai ai rửa ọt à trai ai nó cứ ấy mẹ tích ọt sko trai ai thì đó trai ai nó cứ ấy nâng à trai ni nâng cứ ấy mẹ ê nâng bên sang ai phân nệ nâng ai vô một bị bôi bay nâng vô phân nệ màu ta bây giờ chọn phân nệ bây giờ chọn từ chi chữ mô đá cai mau vật kiện bàn bạc được khổ sang bên còn chọn phân nệ miền tây ấy rồi biết tờ nâng phân nệ biết tờ nâng từ chi đời sầm coi ta phân nệ nâng từ địch ảnh thế nhé biết chọn bà ta từ chi đến từ chi ảnh rụp để khơi nó cứ rụp để ảnh khơi nó cho bắt đó miền tây mà hà sa cồi đã miền đấy là giả còn tây là giả anh chui việc chia mới tha ta cụ so để chia lô cửa dịa nâng lô có tà rạ nó về miền đây về phần na hay cụ so để chia lô cửa dịa để ở miền lô có tà rạ nó đây về phần na ở lớp chúng su đại gia anh tí tọ tiền nâng bồn chia cổ so lộ cái chuyện nâng lộ có tạ đại đi tọ
tiền rứa cọ bọt chia cổ xa lô cửa dịa nâng lô cọ tà rạ đại rứa ọt anh đừng chẳng nữa là vốn tại vì anh kinh thị tờ nâng ạ cả nà dương ọt đăng đàn cầm nọt rồi bọc cổ xa lô thế nà dương ọt chết bạ để bạch tầm hồn ta ọt đăng đàn cổ xa lô dương trời thơ vơ á cứ dương ọt chết bạ để bạch tầm hồn dương chết ta hình dị dương chết ta sức đáp ấy. Dương chết ta tha thế có bàn tay ở đăng cứ ọt đăng ấy. Đôi dương màu vọt thảo chùm thì bầm đăng thảo chùm nơi cả lại nà thế rùa khơi nà ọt khơi như thế ta là đăng tư thảo chùm nơi cả lại nà nơi trẹp nà mình chân rùa thảo chùm mê nơi nơi tám đoàn vị thầy phải chia lịch pram thế nó phải trở cho một tiết mình chăng cho bây giờ ngọt đắng từ tam phải chia lịch pram vừa từ đòn mồm từ cuộn rồi hồi đó bồ sạt ấy vừa còn cả ấy vô hua vô hua thằng ngày thưa chẳng hạn lộ bà đại mình chăng già ná chúng bố cổ so từ đắng đèn ta tiến đèn đèn cổ so đang trên nè chúng bố bón đây là bọn bọn nâng trèm nà chốc bọn ông trông xong đây sát tất bật thàn sơ mất bật thiền à rê dư mẹ bọn có đưa ông bàm bay bà kà sa mật thạ vĩ pa sa nà ta đây là bọn cổ xo nâng trèm nà dưỡng trèm đăng tầm đó tại dưỡng ọt đăng cứ ọt chạy bỏ tế bạc tế ọt đăng bỏ tế bạc tế nà tế ní cứ trèm đăng chẳng ạ chứ mơ đôi bọn ông môn nâng tra đằng phụ ông mình tự căn xâm nạ là ra đó bó mình nè mình tự căn xâm nạ đó bó ô tất cả riêng bó bó hay à là ra đó bó xô mạ bát phẩm phẩm nâng khăn ông nâng à rú bó xô mạ bát bầy hay chung bó ô tất cả riêng bó bó tất cả bó xô mạ bát phẩm bầy rụp bởi xa mạ bát buôn, ạ rụp bởi xa mạ bát buôn. Mình này ta chiên buôn, ạ rụp bởi chiên buôn. Còn mình chùm này chạy đăng bà bà nạ. Có vấn tế bà ông ta được căn xâm nạ ta bỏ tăng ọt nạ. Bà ông nâu nâng ra hộ đẻ. Ọt ấy nạ bà ông ruột chênh nạ. Ta bỏ nâng vô bà bà nạ cả đôi. Nê bria, sụt thuật thạ. Nâu chùm mùi nâng dương thơ, dương lớp nè anh chi à cha. Ôi tớ nâu con tế bệnh bỏ đông bố sát ọt nà ưu ế rồi hốt đó nâng nông vật tế bệnh đó lô bệnh chuyện bảo thả mau ông bí xa mạ bắt tăng ọt nâng ọt ai chánh phót chạ tục bàn tế nế dương nế sát đạp đời bật thói dương trực đăng đầy nó cũng nọt chứ đại nà dương ọt đăng đăng tớ xa mạ bắt khóm đọc răng vua xa nhà bắt ọt xa mạ bắt con tế đầy nó xa mạ bắt chênh ọt rụi phót chá tục tế. Thế nhỉ? Chẳng rương để dương trời thơ vơ, dương trời đăng đàn cầm nọt ni tầng vơ để dương thơ vơ. Tới ca để dương thơ vơ nâng viết tư nà. Đối lộ dế, đối lộ phô ôn mau bị bòi bài tiếng. Đăng đàn cầm nọt rồi bóp lâu để dương trời đà. Để dương trời bò màu. Tới lâu nâng tới đò nà. Đáp to nên chẳng? Bởi dương bầm non màu thân áo chung chân dương nghĩa từ tam phá lâu lệ bầm mùi trời đây mẹ màu đó thân áo chung đây ọt thì khởi nhỉ màu bì dương ọt đang đánh cầm nót ở rộp bọc phá lâu tư rộp bọc phá lâu giang ná để dương chú bê sa mạ sàm bốt dương trớ con cụ xoan lọt thô tăng lai ở ban cho ba lọ ban dương đăng ban dương vô lòng bí cá bát đế bát vì bố dưỡng mình nơi bà màn dư tế. Đại gia ơi, khi nhóm nơi bà màn bí bấy chân nằm dư tế phải chức lên khờ nhảy. Chất sật mùi chân nằm mày, hãy được trông mên tế này. Mình nơi dư bà màn tế. Ấy chú bố ôn bình có mình nơi bà màn đại tế. Bạch bạc. Cái hào dì tế là hột. Hãy đại gia ấy cái hào tà này. Hãy cống á. Cống nước đại tà đấy. Nâng á.
anh đang anh đi để dân từ ở ở vô thời dân tháo vỡ ở vây ta dân đăng ta từng vỡ rồi bỏ dân đánh pleasure nâng từ nà men rồi ở ta để dân đăng bàn dân bàn cho bà lọ anh đang chẳng nói để giải chẳng để giải bắt thèm thì tới phải là muộn đòn màu ấy hay nơi sum nua tiếng pháp bảo màn ở nhà sắp đập đơn tuyệt khứ này đó dân dân công sai mình đâu tục ở nhà sắp đập nó sai khứ này đó. Cái này xa thù đem. Nên chẳng là khả năng châm lạch này có lực ở rừng các đại bệ bà rộng bồ đi sát chú là rạ tạ bò. Nơi các bài phá con rạ tay phá lời chô rộng rìa chạy cực bì khăn tạ bồ màu nắng chú tam phá lời nâng ấy. Nên hay chú tự bỏ tệ bạc nâng mình bồn màn thay ngay tế có thùm rạch cũng là thua nâng xa mạp bạch nâng tầng ơ nâng bần tái. Mình bệnh bà rộng bồ đi sát lúc bì cha rà nà trọng cái lại nì mùi. Tụ bây miên của xa bạp nâng hai cái đói lúc nơi bì cha rà nà thà tạ bọt ní ọt miên sạch thịa thì dân tớp miên sạch thịa. Lại nâng dân dân cực khơi như thế hạt ấy ban chìa bệnh bà rộng bồ đi sát cực khơi bọn khơi cái lại nâng á thế ná bọn bà ca thà tạ bọt ní ọt miên sạch thịa thì dân tự miền sạch thịa. Bọn tay dân sắc xa nóng áp bị thóm sạch thịa chơi tự sắc cái cục cô xa là thua thằng ở ấy ta bó miền sạch mà bản tiết hạt ấy ban chìa bệnh bà rộng bồ đi sát bồ thà ọt miền sạch thịa dân tự miền sạch thịa. Chẳng được nông trông cái lại ní cứ miền được nông bà sốt mùi đại bọn xâm đại nhầm pi nà cô xa là nâng nâng đại bộ cô là nâng ban bùm pinh nà cô xa là nâng rồi hốt đó cái nước nóng à rùa bồ bồm, tại cái na để ở nơi cổ sao nó cung trở lọp một căn rùa quỳnh, nó bồ bồ đại cá rồi, nương anh chẳng miên này tha, bồm đại này lô cái dẹt cổ sao, cứ ở bồm phật đấy bờ tha nước nóng tê và đá cứ từ đó à rùa bồ bồm, chẳng từ nề vẹt sàn nhá, nề sàn nhà, bờ nước nóng cam mai vẹt trở lại cổ sao, bờ sao bồm phật bờ nước nóng cũng nát mình nút, cứ trầm sát chạ cổ bọt. Ở hai ọt mê nè nà tiết đề thà nơi khăn ông cũng nát mà nụ hãy ban từ tuôn phòl này bọn nâng cứ ôi lơ cây lên chứ đã chạy gặp bọt đằng tiết cứ ở hà tê và đa cam và sâu của tê và lô của trâm tê và đa chọn tì bùm mùi chẳng tờ tiền chẳng cứ nâng lô cơ dịa cổ xóa phòl để trở ôi xâm rạch nơi khăn ông lô nâng viên vô lô nơi tê khăn ông tê phù mì cạ vọt đạ đầy bộ bất tức nóng phùm bay nâng ảnh tiền được cho nó hãy bán được khăn ông lô cốt tả rạ cổ xo nâng ảnh đai bóng trung trác xâm đáy ôi nịa tình lái nâng công thua đồng ná từ khăn ông pháu đáy mình bên chỉ ti cô cho rồi bọc bạch đá khluôn công thua đồng ná khăn ông ti cô cho rồi bọc nịa đó đợt tẩy chân cứ ti cô cho rồi bọc bạch đá khluôn nâng cứ sợ tập bạch thà này ảnh đai chỉ pháu tranh trá lột nâng ánh đây chỉ lột con tạ cổ sol nâng cứ chỉ pleasure bật tới đập mấy bể nếp pìa nấy bể nếp pìa nâng cứ lột con tạ mẹ paul chỉ lột con tạ anh chẳng cổ sol cứ sự tai bật than này anh chỉ pleasure cứ chỉ lột con tạ cổ sol nâng cứ chỉ cổ sol đây bật tới đập mấy tránh trả lột tiền chẳng miên này thả cả bây giờ chùa bể sám sám bột hái dường ớt ao bơ nâng sự tai bật than buồn như thế chúng ta mình ao bơ nâng ở đây giờ mẹ bọc đầy ăn bầm bầy chẳng miên này thả ớt miên ao bơ nâng không pleasure đập mấy tránh chả lột tề chẳng bao giờ ngọt ao bơ được không pleasure tranh chả lột như thế à vậy để dân phớ cứ nơi vơi vơi này là ngọt ao tranh từ ruồi tề chẳng bán bọn truồng tra sầm đá ở phớ đồng nát được không pleasure chỉ ti cô chó nơi bầy đá rồi bỏ khuôn này ấy để phớ ở mía nắng cứ khoảng này phớt vị say rồi bỏ mía cứ chỉ lột cột ra cột sọt miền sẽ tập than buồn chỉ đào được ấy cứ thả tụ bây chứ mình toàn bàn tròn phót tái pleasure nó cứ chỉ pleasure chân trả lộp hôm mà đôi dân vậy thả pleasure từng bình tụ bây ở toàn đó nung bình cả đó tại pleasure nó chỉ pleasure từng nung bình nè giang nát step bật than buồn nâng tụ bây mình toàn bàn sầm rách nơi cái chỗ bọc luôn trong cõi đòi mẹ trong cõi nâng cả đó có bàn tay pleasure nó cứ chỉ lộp có trả cổ sọt cứ chỉ pleasure cứ chỉ cổ sọt để chân trả lộp cứ step bật than buồn này anh tiền chẳng nhưng mà chun được guru bình đẳng này អរគុណលោកគ្រូបងរាយាមែនតេនហើយនឹងអរគុណដល់ព្រះគុណម្ចាស់គឺថាកណ្ណាយើងដឹងនៅអវត្តរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺសិទ្ធិប្រធានគឺអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ8ប្រការគឺជាផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានដ
nâng chiếp lời tự đoàn bệnh nệ biệt. Chiếp lời tự căn bệnh nệ biệt, nâng chiếp lời tự đoàn bệnh nệ biệt. Biệt nâng đôi khi nè rửa ọt. Chiếp lời tự căn bệnh nệ biệt, nâng chiếp lời tự đoàn bệnh nệ biệt. Miền này đôi khi nè ọt, rồi có đôi khi nè. Mạch ta kết khuôn ai nhớ. Nâng ạ. Chân cực thoại cũng đọc con đứa chả. Cái này mà ông đọc bà con đứa chả. Sát thổ thầm mà thèm tí chẳng sát xu. Sát xu khá lây tế ná. Để tùng rừng khá lâm. Ani sang nơi prom chả rìa thổ. Hai nâng khá lâm nơi prom chả rìa thổ. Chẳng đúng. Xong nó cổ chùi bởi chạy thà. À này sang này bồn mà chạy ra dạ thô. Nâng khlâm này bồn mà chạy ra dạ thô nâng. Khóc nê rì gọi đôi khí nê. Biết nâng xênh khí nê vương chạy. À này sang xênh ông bị khlâm. Hết ấy bàn dịp xênh. Màu bị biết thà à này sang nê. Cứ chỉ biết đây còn bóng tới hồ tử. Vì anh này sống để chân nằm ở dưỡng về á. Lúc chào về đại lưu đấy. Xôm ai anh này sống để hồ minh đạch nị hòn. Vì thật anh này sống vì còn bóng tới hồ. Cũng chân á. Vì còn bóng tới hồ. Dưỡng nịa thơ nấm. Cứ hồ tử thầm ô. Cụ xo để dưỡng thơ nấm. Có bóng tới hồ tử á. Đôi dương nơi nơi tức đại cổ bông đại hố từ rúa bê nếp biển nhận cánh tay nơi nơi miền ông bà xã nó còn trả cánh này dây ông bị rương khlâm anh đứng to là dương tu tu là xong rạch tại mặt đó khởi nhớ chứng bàn dây vị mốt đòi áp thá khlâm vị mốt đòi áp thá khlâm bê nếp biển đòi áp thá áp mặt tạ. Anh chẳng vì một nó cứ xâm đau dụ ấy. Mẹ phó. Khơi nhỉ, mẹ phó. Anh chẳng cả nạ đòn mẹ hay đòn bệnh đề biên được ọt. Đòn khơi nhỉ. Anh chẳng khlâm tỏ tật đó là anh bàn. Bởi này của bông đã thôi đọng ná. Bàn khlâm đẹp. Còn tới chú mua thả đọng ná tờ rô khlâm đẹp. Chú mua miên đọng ná tờ rô khlâm. Còn tới vừa ọt tón đòn. Vô lên chứ. Còn tới đó tật đó ta khơi khlem rồi có bàn khlem cứ tự đỏ cứ mẹ phỏ đầy miên bình nếp biến đòi át thá át mạ tạ cứ lê miên khăn bánh cho cả cầm bốc ní to tự tiệt à vì vô khăn bánh cho cả ní ọt khlem nó cũng dần á kê bảo ông cứu vấn năng cứu nè ô sát thô xong ạ nà mô tần nì nà bàn trạch o trạch la lạc rù từng bì rù bàn sàn tà nìa bà thô mình chùm râu xe nhận nhôm bàn sạch đạp chạy đăng dần ná có nở lờ ca sạch đạp rình rình khuôn chẳng rù thơm à sạch xù lạc rù một chạy bật thèm nâng có đâm bay chìa bì dào trăng đất hà khlâm khăn nông bột sạch sàn à nâng có xâm đào vô nà ả ra hạt tập hóa ai chùm này ai ăn đi xong xe nâng có chi ăn đi xong để bùm chả dạ thô chẳng bùm vì bùa khăn ông mà hà xa rau bà mạ sốt nâng có bọn ông hôm đây bà rộp rừng rau vì khổ tê bà tọt nâng ấy để chia chanh tâu mình dù bần mạng nâng có bọn ông trang xâm đây mình đều bị khổ tương lái có là bọt bộ khá nơi này khăn ông ca cổ rộng tê khởi tâu này chết chìa riêng mẹ ra nạ. Sau cả bà rẻ tê vẹn tục hạt tô mà nó xa ô bà giá xa xanh xanh hay có châu một căn nốt bùa nằm bây rùi phát trả tục. Còn bàn tay bê để bàn bùa hay nó có bàn nhang liếp xa ca rạ ở cạt lá có chóp nâng liếp xa ca rạ. Chẳng liếp xa ca rạ đi có chi ăn đi sáng đi bùm trả gì ạ. Nâng ấy. Hay có là bọt bùa cơ tiết mình chóp nâng nông liếp xa ca rạ tế bàn tăng nâng nông sờ. Sở khá tiết có bàn mà đòi trâm sở mà thị. Khá tiết có mà bàn đòi trâm như là tiết sở nạ.
thà thà lúc bình dương tự bị chạm khổ chẳng tức có sự vâng chứ lúc bằng thôi nơi sẽ đầy trẻ gì hay bạn khả năng và cuộc đại ca nâng bọn xâm đánh thà bù hai bàn liệp sạc ca rã nâng chọc nâng liệp sạc ca rã mình bằng to sẽ đầy trẻ gì đô chia bỏ ra trâu ca khả lâm chớ từ chụp đàm chơi thống cạch vô nó mít nâng sạc hay vì khổ đại bàn tăng nâng khả năng sớt mình to nơi sẽ đầy trẻ gì nâng đô chia bỏ ra trâu ca khả lâm chớ có bằng tay từ vô khả ra mò cơ mò chơ hay bị khô đại bàn tăng nó khôn ông sơ sơ mà thấy mình to nó sẽ đẹp cho giếm và điệp đô chứ vô nó sầm bỏ chơ hay bị khô đại bàn mình vừa mà cho giếm hô đọa bàn nó nhìn là tê sản nạ cứ tập bị chạm khô khơi nó rụp ngay rụp chết rụp là ớt chẳng nà nâng và điệp thiếp đô chứ bàn dục nó sài bị đam chơi thông đó bọn sầm đang bằng to từ tiết cứ vì khổ đại bàn bù hơi nâng bàn nhang liệp sạc rãi cạt lang bên tên mình chọc nứ phía diêm bàn đầu sơn là xăm bà tía xăm mà thị xăm bà tía bàn đầu nhiên là tê sẵn nạ chưa nạ mân sửa vâng chứ rúc mân phẩm mát bằng to sẽ đẹp chứa diêm rồi hốt bàn xăm rạch nứ ạ xạ mà dạ vì mọc cứ thô ạc miên ca về lý xăm đào đó bà ra hạt nâng ảnh đào đào ca rùi phót chạc kể lại nâng ảnh hai bạn không trong cõi này phải sốt nắng của ông trung tra và bột đầy ca của ông trung tra thà y tị kháo phê cờ vế nẹ y tiếng bà mạch chạy rời giang liệp hẹ xa ca rã xị lào ca nị sàng sàng nẹ xây là xàm bà tía nị sàng sàng nẹ xà mà thị xàm bà tía nị sàng sàng nẹ nhiên là xàm bà tía nị sàng sàng dì chạy kháo ở giang phê cờ vế ạ có ba chê tao vì một tế ê tạ mặt hạ mì tiếng phì cơ về vừa mà chạy rời giang ê tăng xa răng ê tăng bạ rời giáo xa nàn tệ mình điều bị khổ thằng lái bà mà chạy rời giận ní mình mên miên liếp xa ca rã nâng xa đây xa xa chi à đi sang vì thầm mình mên hôn tín mình thầm mình mên miên liếp xa ca rã nâng xa đây xa xa chi à đi sang tay mà giang tê mình mên miên xây là xàm bà tía chi à đi sang mình mên miên xa mà thị xăm bà tía chứ anh đi sáng mình mên miên nhiên là xăm bà tía chứ anh đi sáng tay bà này tì mình yêu bị khổ tăng lái chê tao vì một tệ ca rùa chạy cái lấy này chất cư ả hạt tập hóa chia thăm bà chết mình cầm rạc ná mình yêu bị khổ tăng lái bà rùm bà chạy rồi dẫn đi miên ả hạt tập hóa nó chìa bà rào miên ả hạt tập hóa nó chìa khlâm miên ả hạt tập hóa nó chìa tì bàm phần nâng ấy nâng bộ đề ca đây bọn xâm đánh tha miền bà ra hạt tập hòa nắng chia bà giáo miền ả ra hạt tập hòa nắng chia khlầm ê tăng xa ràng ê tăng xa ràng ê tăng bà ra giáo xa nàng cứ miền ả ra hạt tập hòa chia khlầm miền ả ra hạt tập hòa chia tìm bằng phần chẳng bàn cho rùm mùi lục rùm trong bì rùm để bàn xoăn tình yêu màu nắng đọc sẽ đây tha ca để bàn nâu an đi xong xanh xanh đòi bà ca nà ná có việc cơ răn tay chi anh đi sang này pro mà chạy dạ thua ta mà phần này còn mà ta khlâm khlâm này ca và bật pro mà chạy dạ thua khlâm này và bột sạch sá cứ bọn trung tra sầm đào đó ạ ra hạt tập hòa sầm bay khăn ông kia tha khá có bọn sầm đánh tha công tục chặt cơ răn đại tâm minh sel bò thì sọt chạy đàm chẳng nó đúng đó rạm ná không tàn à tục chặt đại cơ răn tại minh sel bò thì sọt miền chặt chọc chun ấy bẩn hưng đó rạp ná mình toàn miền chất rụi phót cha a sa vạc kê lạc tê bó xâm ạ nam mô tân y chẳng bà năng thơm mà tiền bàn bàn khlâm khlâm ná vịa thả bàn khlâm khlâm tông nông tín ích chông miền này thả bàn bà thô chan ná nhúm bàn bà thô chan bàn chê bà giàu chê thơm mà tiền chú niệm nhôm chê màu chê ngài chết nạch thả bàn màu chê ngài kê đây màu chết kê đấy gồ dường bàn tờ tùa dục nó bật thô để chân bàn chê bây giờ chìa bạn ấy xay nè càng rụt phát chạy tốc cổ bọn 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 c